Maray na udto sa inagabos mga tugang ininang kabilugan kan mga baretang unya na pagkaga di sa radyo DZGB. Kami po ang sa inyo mga kaibanan kunya na pagkaudto. Ako po si Renz. Ako po si Angel Mustaza. Sa pamayo kan mga darakulang bareta sa lado lokal, kampanya kontra sa African Swine Fever sa Albay mas pang pinapakusog. Final na listahan kan mga aplikantes sa pagiging bombero ipapaluwas na. Virtual Labor Day Job Fair pupo na sa aga. Miyembros kana New People's Army arestado. Sa lado nasyonal, 8 milyones na doses din bakuna hali sa India maabot sa Mayo. Dawang Pinoy ang nagadan sa India dahilan sa COVID-19. Community pantry pwedeng papundohon kung may magsuway sa health protocols. Paghali sa fundo kan Anti-Insurgency Task Force kinontra ni Salceda. Bareta sa ibang nasyon, dating Peruvian President tinamaan ng COVID-19. Bareta sa lado nin Karawat, Jean King magmadailan na tamagkakaigwa na siya nin Aki. Ngunyan sa mga bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Sa tahaw kan padagos na patakot kan COVID-19, deman minatunong ang Albay Provincial Veterinary Services sa saydang kampanya tanganing apo naman ang pag-atake kan African Swine Fever sa mga tama na orig sa kapalibutan kan probinsya. Sinabi ni Albay Provincial Veterinarian Dr. Pancho Melia na sa saindang depopulation program maabot na sa 1,206 na mga orig ang ginadan sa iba-ibang banwaan dahil ang mga ini apektado kan ASF. Idinagdag pa man niya na padagos man ang saindang pagbantay sa iba pang banwaan tanganing makasiguro na day makalaog ang ASF siring man para proteheran anuman na ataman na orig. Ang baretang ini hatod sa Indukan San Miglite 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Ano manal daw po ngunyan, posibleng ipalawas na kan Bureau of Fire Protection, Regional Office No. 5 ang final na listahan kan mga matrayumpo asin kwalifikadong aplikantes para sa pagiging Fire Officer 1 kasunod kan sa indang recruitment process sa mga bagong miyembro kan BFP. Sa aviso na ipinaluwas kan BFA Regional Office sa pinapirmado ni Fire Superintendent Bernadette Madrid, Deputy Regional Director for Administration na nagsasabi na on oath-taking ceremony piglalauman na mangyari sa Abril 30, mantang sa Mayo 3 man ang mga naman ang posting kan mga bagong Fire Officer 1. Ang baretang ini hatod sa Indukan Biogesic Tablet, Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Sa kamawatan na makatabang sa mga naghahanap din trabaho, ang probinsyano party list sa paikipagtabangan sa Department of Labor and Employment Regional Office No. 5 malansar ng Virtual Labor Day Job Fair po sa agasagkod sa Mayo 2. Sinabi ni ang probinsyano party list Representative Api de los Santos na gusto rinda na makatabang man sa mga nawaran ng trabaho kausa kan epekto kan COVID-19 mantang igwang mga imbitadong employers na mahanap din mga kwalipikadong aplikantes para sa saindang kumpanya. Siyang sinabi na sa interesado pwedeng mag-scan sa QR code o mag-click sa link tanganing makarehistro sa bit.ly.wb No. 5 kasi didiragdag pa man ni De Los Santos na partiini kan sa indang serbisyong probinsyano. Ang baretang ini hatod sa Indukan Wilkins Distilled, most recommended by doctors. Sarong miyembro kan New People's Army ang nadakop kan mga operatibas kan pulisya sa Sindang Harong sa rayong lugar sa kan Matnog, Sorsogon. Sinabi ka na Police Regional Office No. 5 sa Camp Simeola sa Legazpi City na ang sospechado na midbida na si Jose Amante, 50 anyos kan Barangay Suwa kan nasabing banwaan asin miyembro kan milisya ng barangay sa lindong kan pamamayo ni Jose Mitra Estelier, group kan Guerrilla Front Larangan 2. Ang mga pulis armado manin mandamiento de aresto kan sa indang arestaron ang sospechado dahilan sa kasong attempted murder mantang ini nakakulong na sa karsela.
Ang baretang ini hatod sa Indukan. Downy, may bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Nasa 98 residentes kan Santa Elena, San Vicente, Sintalisay, Camarines Norte, nagresibi ka ng asistensya pinansyal sa Department of Social Welfare and Development Bicol sa pagitan sa Indang Sustainable Livelihood Program. Objeto ka na sabing programa na matawanan ng tabang ang mga personang konsideradong internally displaced person asin naapektaran ka ng binaging bagyong Rolly. Mantang uminabot sa 1,564 pesos 1,564,013 pesos ang na-distribuir ka na sabing ahensya. Sa ngunyan nagpapadagos pa ang pagtaonin ayuda ka na sabing ahensya sa mga Bicolano. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Uminabot na sa 1,206 na orig ang ginadan o ipinararom sa depopulation sa probinsya Canalbay matapos na ang mga ini ang magpositibo sa African Swine Fever. Basado sa pinakawaring datos kan opisina ni Albay Provincial Veterinary Officer Dr. Pancho Melia na nasa 9 na munisipyo ang apektado o naklasifikar sa red zone. Kay Bananigdi, ang Bakakay, Daraga, Malilipot, Malinaw, uwas sa Pidoran, Pulangi, Siringman, ang syudad kan Ligawas sin Tabaco, kung saan nasa 2,889 na mga paraataman in Urig o hog racers ang apektado. Mantang ang Kamalig, Ginubatan, Jovellar, Libon, Santo Domingo, Tiwi asin Legazpi ang konsideradong buffer zone. Ang munisipyo man kan Manito asin Rapu-Rapu ang konsideradong protected zone. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. 7 persona ang arestado kan pinagsadong puwersa kan kapulisan sa Kapalonga Municipal Police Station as in 4th Platoon 2nd Mobile Police Force Company at tapos sila magkondukta ng illegal na topada sa Purok 5 Barangay Alayaw, Kapalonga, Camarines Norte. Basado sa pinalwas na report kan Campo General Simeonola na midbida ng mga nadakop na persona na sina Renato Fulrendo E. Severino, 67 anyos, Romel Tejada E. Alvarez, 42 anyos, Jovet Canicola E. Madera, 34 anyos, Gilbert Hueves E. Oliva, 43 anyos, Rodel Pacuan, 25 anyos, Roven Crisostomo E. Galimba, 33 anyos, at si Ian Jake Rojo E. Talento, 21 anyos, sa Singabos, residente nga nasabing barangay. Mantang na-recover sa nasabing lugar ang 2 pambulang na manok kasing kwartang pamusta na maabot sa 905 pesos. Ang mga naarestong parabulang nasa kustudiya naman ka nasabing hepatura kay ba ng mga nakumpiskar na ebidensya para sa magkakanigong disposisyon. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Nakatalaan na magpadagos sa aga ang rehistrasyon kan Step 2 kan Philippine ID System kan Philippine Statistic Authority Bicol sa Kamalig Albay. Sigun sa pinalawas na abiso ni Alcalde Caloy Baldo kan nasabing banwaan, maakomodar nin 135 persona ang Bongkaras Gymnasium, 135 man sa Kotmon Early Childhood Care and Development Center as in 90 kliyente sa Iluluan Covered Court. Kung saan mabukas ang nasabing mga registration sites po alas 8 nin pagkaaga. Mantang basado man sa PSA Bicol, ang mga personang nakaschedule sana kansaindang appointments ang pwede asin tutugutan na magparehistro. Ang siring na lakdang asin pa sistema ipinapautob kanganing masunod ang minimum health protocol, partikular na ang social distancing. Yan ang mga bareta sa lado lokal, masunod sa lado nasyonal pagkatapos kaini. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa new triple pack. May Maggie Magic Sarap triple pack na. Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa. Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Dagdag savings araw-araw sa new triple pack. Hey! Maggie Magic Sarap new triple pack. Bili na!
Savings up to 2 pesos versus buying 3 Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Mama na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet, Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Gusto po naming magpasalamat sa inyong lahat na patuloy na tumatangkilik sa Best Cafe. Dahil sa husay ng mga sangkap nito at sa inyong totoong testimonya ay nagawaran ng Golden Globe Awards ang Best Cafe 8-in-1 Coffee bilang Best Organic Herbal Coffee sa buong Pilipinas. Ang kumpanya namang naghatid sa inyo ng Best Cafe ay hinirang din bilang Best Marketing Company in the wellness industry. At maging si Dr. M na siyang nag-formulate ng Best Cafe ay nagawaran ng Excellence in Entrepreneurship Award. At mula naman sa World Council Excellence Awards ay ang Seal of Excellence as Naturopathic Practitioner. Lahat ng tagumpay na ito ay nagpapatunay na ang mga sangkap ng Best Cafe gaya ng malunggay, guyabano, mangosteen, agaricus mushroom, barley grass at stevia ay talagang malaking tulong sa kalusugan ng tao at sa pagpapagaling ng maraming sakit sa presyong makatao para sa lahat ng Pilipino. Best Cafe 18-in-1 Coffee, aprobado ng Food and Drugs Administration. Mabibili sa mga supermarkets at butika. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APEC Management. Harapin ang hamon, mga true heroes. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Lonely, napaka-lonely. Wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, wag ka nang lonely. Dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap nang kumain ng marami. It's gonna taste better. Try the new Coke kasama for only 39 pesos SRP. Let's be the solution plus sa COVID-19. Be
Bawal walang mask at face shield. I, isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D, dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A, alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ng FDA-approved na bakuna. BIDA Plus, Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ngunyan sa mga bareta sa lado nasyonal. Iglalao man na mapapasakamot kan Pilipinas sa katapusan in Mayon, maabot sa 8 milyon na doses ng COVID-19 vaccine kan Bharat Biotech kan India. Sigun ini kay Philippine Ambassador to India Ramon Bagatsing Jr. na nagsabi man ang mga nasabing dose nin bakuna enot ng pig-order kan local government units sa pribadong sektor. Ipinahayag ni Bagatsing na baratong marhayan pagkakabakal sa nasabing bakuna kan India na nagkakantidad ng 15 sagod $20 kada dose. Erot na nag-issue ng Emergency Use Authorization EUA and FDA sa nasabing bakuna kan Bharat Biotech na inapod na Covaxin. Asin pinagkasabing ang efficacy rate na sa 92% sagod 95%. Matang sinabi ni Bagatsing na ang 30 million doses kan Novavax bakuna kan Serum Institute kan India made i-deliver sa ultimong parte kan taon na ini. Kinumpirmar ni Philippine Ambassador to India Ramon Bagatsing Jr. Bagatsing Jr. na duwang Pilipino ang nagadan sa nasabing nasyon dahilan sa COVID-19. Sa laging handa public press briefing, sinabi ni Ambassador Bagatsing na kasuhapon sa naninda na araman ang mamundong Bareta na ipinabot kan sa indang employers. Sigun kay Bagatsing, ang duwang overseas Filipino workers o OFW nasa managerial level ang trabaho sa India. Sa ngunya na paisi naman sa mga nabayaan na pamilya, kan duwang nagadan na OFW ang nangyari sa indang mahal sa buhay. Daiman may uli ang bangkay sa ngunyans digdi sa Pilipinas dahil sa naka-lockdown ang kadaklan sa mga lugar sa India dahil sa kadakol na mga tinamaan kan COVID-19. Sa ngunyan dahil sa double mutant variant kan COVID-19, minapakol na sa sobra 300,000 ang new cases sa India sa sarong aldaw. Napag-araman na poon ka nagtama ang pandemya, nakapagrehistro ang India nin sobra sa 16 milyon na COVID-19 cases, mantang sobra sa 190,000 ang nagadan. Paragos ang gigibuhon ng preparasyon ng Department of Health o DOH sa gigibuhon ng clinical trial sa ivermectin bilang bulong sa COVID-19 maski wala pang abiso gikan sa World Health Organization o WHO. Sigun kay Health Secretary Francisco Duque III, maski naghahalat pa ni nagkapirang datos gikan sa WHO dahil kami mapupugulan ang nakatalaan na trial susugman sa direktiba ni Presidente Rodrigo Duterte. Dagdag pa kan Secretary na nakapag-coordinar na ang Department of Science and Technology DOST sa saindang ahensya kasi nagkapirang piling ospital na makondukta ka nasabing trial. Posibleng gibuhon ang trial sa mga COVID-19 mild cases asin sa mga individual na nasa isolation. May karamdaman na enot nang nagpatani na nagkapirang health expert na posibleng magkausa ng brain damage in kaso ma-overdose ng ivermectin. Namimiligrong mapundo ang operasyon kan mga community pantries sa manibaybang lugar sa nasyon kung mahihilingan ininin pagsuway sa ipinapautob na minimum health standards. Iniyan sinabi kan Department of Interior and Local Government o DILG sa tawag kontrobersyal na pagbukas ng community pantries sa nasyon. Sigun kay DILG Secretary Eduardo Año na nakatalaan sindang magpaluwas ng advisory as in memo sa mga local governments units o LGUs kung saan pigsasabi ang mga lakdang asin paagi kung paano mapapakarhay ang community pantry sa inisyatibo kan mga pribadong sektor o individual. Dapat na makipagkoordinar ang mga organizers nin community pantry sa LGUs para masiguro ang epektibong implementasyon kan health protocol, mamantinir ang kataninungan asin katrangkiluhan asin masiguro na makakaabot ang tabang sa tunay asin karapat-dapat na benepisyaryo kaini. Tinawanin doon ni Anyo na gusto sa nanindang masiguro na ang pagbukas nin community pantry na ini sa manibaybang lugar sa nasyon dahil magdadara nin dakul pang kaso nin coronavirus disease 2019 o COVID-19.
Mapipirita ng Department of the Interior and Local Government o DILG na ipasarado ang mga community pantry in kaso mahilingan nin pagsuway sa mga pinapautob na health protocols na pwede magresulta sa ulakit kan COVID-19. Sigun kay DILG Secretary Eduardo Año na mapaluwasindan and advisory as in memorandum sa mga LGUs o local government units ay kinaraman sa tamang palakaw sa mga community pantries. Sigun kay Año, ang mga organizer nin mga community pantry dapat na makipagtabangan sa mga LGU para epektibong maipautob ang health protocol, mamantinir ang peace and order, asin masiguro na ang mga pinagdistribute na goods makakaabot sa mga taong talagang nangangaipo. Ipiniliwanag pa kan sekretary na dakula ang pinagagampanan na papel kan LGU dahil ini ang mga mapahayag sa maiging venue kan community pantry para masigurong accessible ini sa mga namamanuan. Asin iyan mataw ning seguridad asin matabang sa pagmantinir kang katrangkiluhan at sa pagiging areglado sa lugar. Ipa siguro kan lokal na gobyerno kan Quezon City sa organizer kan maginhawa community pantry na dapat nasusunod ang mga ipinapautob na health protocols para maiwasan ang coronavirus disease 2019 o COVID-19 transmission sa lugar. Sigun kay Rani Ludovica, head kan QC Task Force Disiplina, na dahilan digdi na pagkasunduan kan maginhawa community pantry as in lokal o local government unit na daina sinda ma-distribuer nin goods imbes digdi na sana maresibinin mga donasyon. Sigun kay Ludovica, mas marahay kung nagbukas na sana nin mas dakol na community pantry sa syudad para maiwasan ang halabang pila kan mga tawo. Kasabay kay ini nangapudan si Ludovica sa mga organizer nin community pantry na daiman paglingawan ang pag-iingat kontra sa patakot kan COVID-19 kan mga tawong nagpipila sa sainda. Kinagad ni Deputy Speaker asin Cagayan de Oro Representative Rufus Rodriguez sa Commission on Human Rights o CHR asin National Bureau of Investigation o NBI na imbestigaran ang pinagsasabing red tagging sa mga organizer kan nagbrutwa na community pantry sa nasyon. Base sa isinumitir na House Resolution number 1725 ni Rodriguez, para mientras na napiritan na magsaranda kul na community pantry sa nasyon dahil sa takot na naging red tagging sa mga ini. Tinawanin doon ni Rodriguez dahil niya pigigilid ang importansya na maging marikmat sa mga posibleng aktibidad na may kinaraman sa red tagging alagad bako man marhay na magresulta sa red tagging para mapundo ang mga aktibidad na may malidig na objeto argan community pantries. Nagyan man na paramientras na nagsarado na pundo ang operasyon kan maginhawa community pantry sa Quezon City dahil sa takot kan organizer kay ni dara kan red tagging. Kontra si House Ways and Means Committee Chairman Joey Salceda na tanggalon ang nasa 6 billion pesos na pundo na nasa iraram kan National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-LCAC. Sigun kay Salceda, ang proyektong ini kapareho kan bottom-up budgeting kaya dapat na mantineron asin magkaigwasan na nin adjustments sa mga lugar na nirapado kan mga onin mga kalamidad. Paliwanag ka ini nakapalamansa na ini na direktang national security budget dahil sa label pero para tagama ini sa countryside development. Gustong sabiyon, pag nabugtak nin mga tinampos sa bilog na nasyon, nagkikrear nin oportunidad para sa pag-uswag ng ekonomiya asin nababawasan ang mga rason kan mga pag-entra sa armed conflict na anugat, iyo ang pagtios. Nagdagpa ka ini na ang development program sa iraram kan task force, iyo ang pag-ako na may mga solusyon sa armed conflict na bako military in nature. Katakod kay ni ibubusol ni Salceda sa Bicameral Conference Committee na magkaigwanin adjustments sa items sa nasabing pundo para makatabang na mabawasan ang danyos kan bagyong Rolly. Bareta sa ibang nasyon, kinumpirmar mismo kan dating presidente kan Peru na si Martin Vizcarra na positibo ini sa COVID-19. Nakamati ni simptomas na bulan na makaliis kan mabakunahan nin Sinopharm vaccine. Kan Oktubre kan nakaaging taon, 4 na bulan matapos sa magsikad ang rollout kan vaccination program kan Peru na bakunahan na si Vizcarra. Dahil ang din naging kontrobersyal ang dating presidente ng buwelto sa Vaccinegate scandal dahil sa aligasyon na dahil pagsunod sa priority list ang dapat makaresibinin bakuna. Sa kunyan, nasa 2.5% pa sana kan namamanuan kan Peru ang nakaresibin kan primerong dose ng vaccine asin kan Domingo na sana nakamati naman ng second wave kan COVID-19 sa indang nasyon. Naging presidente kan Peru si Vizcarra po Marso kan taon 2018 sagkod Nobyembre taon 2020.
Lainot ng binatiko sa nating presidente dahil sa vaccine gauge scandal as in napatunayan na guilty dahil sa collusion, peddling as in false declarations dahilan para pagbawalan nini na magkandidato sa anuman na posisyon sa gobyerno sa laog din 10 taon. Bareta sa lado nin Karawat, si Barangay Hinebra Sophomore Arvin Tolentino asinantugang ni Dog Kramer na si Brandy naglalaom na kan sa indang primerong aki. Ini matapos ipailing ni Brandy ang sa iyang baby bump, kaibaan sa iyang agom na si Arvin. Sa indang sinabi na sinda maugmanin marhay na magkakaigwa ng sindanin aki. Si Arvin na sin Brandy kinasal kan Hulyo 2020 kung sa si Tolentino parte kan Barangay Hinebra Gin Kings na langgana kan PBA Philippine Cup kanakaaging taon. Breakthrough! Type-C power meter ang abot kan mga eksperto sa siyensya at teknolohiya sa bagong gadget na inuluwas kan mga ini sa merkado. Sa paagi kan gadget na hindi madali na masukol asin makalculate ang power drop kan laptop o Type-C rechargeable smartphone sa oras na ikinabit na sa USB port kan laptop o anuman na device. Mahiling digdi ang tulong measurements aro kan voltage, amperes as in milliamps hours. Pwede man maaraman ng real-time output power pag pig-charge ang gadget. Dahil in hassle dahil ang gabos na impormasyon madaling mahiling as in mababasa nin malinaw. Istoryang naiiba! Sarong lalaki, gikan sa Taiwan na nagangaran na si Chen Ju, ang nakaisip nin paagi para tauan siya nin sarong bulan na paid vacation sa iyang trabaho. An magpakasal nin 4 na beses, asin makipagdiborsyo nin 3 beses, sa laog sana nin sobra sarong bulan. Sigun sa ley sa Taiwan, ang sarong empleyado may diretsyo na magkaigwan nin 8 aldaw na paid vacation pag siya nagpakasal. Kan Abril 6, kanakaaging taon, nag-file nin 8 days leave si Chen sa iyang trabaho dahil sa papakasalan niya ang sa iyang nobya na si Mei Ling. Pag-abot kan ikawalong aldaw kan sa iyang paid leave, nakipagdiborsyo siya kay Mei. Pero kan mga masunod na aldaw, nagpakasal sinda giraray, kaya nag-file na naman siya nin 8 aldaw na paid leave. Dahil sa dakulo ng beses nin pagpapakasal asin diborsyo sa sarong babae sana, nakakari ang kumpanyang pigtatrabuhan ni Chen na piga-abuso kaini ang labor leave law, kaya nagsayuma sinda na sweldoan siya sa iyang 32 days paid leave. Dahil nagtugot si Chen na day masweldoan kaya nagdulok siya sa Taipei City Labor Bureau asin duman pinaboran siya kan ley. Pinagbulta kan Labor Bureau ang kumpanyang pigtatrabahuhan niya asin itanao sa iya ang sweldo gikan sa 32 aldaw na vacation leave. Sigun sa Taipei City Labor Bureau, nadaing ley na sinuhay si Chen asin diretsyo niya bilang sarong Taiwanese citizen na magpakasal asin makipagdiborsyo ni nagkapirang beses kung kaya ini ang sa iyang kagustuhan. Flashback! Abril 28 kan taon 1949 kang gadanon sa paagin machine gun ambuscade kan grupo nin Hook Balahaps mantang pasiring sa baler si Mrs. Aurora Quezon, siyang akin na si Maria Aurora, al siyang son-in-law niya si Philip Buencamino III, kaibanan siyam na iba pang kabilang na si Mayor Ponciano Bernardo kan Quezon City. Si Mrs. Aurora Quezon iyong biyuda kan dating presidente, ang dating sub-province kan Aurora pagkrear bilang separadong probinsya bilang pag-honra sa sayang memorya ka 1979. Ang Aurora Boulevard na sarong mayor na tinampo sa Quezon City as in San Juan, iyon ipinangaran sa iya kan taon 1963. Yan ang mga barata. Sinurat yan sa DZGB News Base, patarabang-tabang News Director din Peralta, syempre News Manager Mar de la Cruz. Kami po sa inong naging tagapagbareta ko dyan na pagkaudto. Ako po si Renz Luna. Sa pangaran ni Manito Tanya, sa laro teknikal, ako po si Angel Mustaza. De magali, de magpugnat. Masunod na ang programang ISKARAMUSA. Pagkatapos sa nagkapir ang mga pagirumdom. Sa indong nadangog, ang mga dalakulang bareta, unyan na aldaw, ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon, kan DZGB, Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Gumagaan ang inuman pag Sunday Flight. Uy!
Kamusta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunmig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy, Sunmig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi, mag-inuman. Gumagaan ang inuman pag Sunmig Light. drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. Ted Filon, a one-of-a-kind Filipino radio broadcast journalist, DJ, television news anchor, and former politician, is now one of the endorsers of our Mixed 10 Herbal Coffee. Ang kape mo ba'y tama? Baka nakakasama. Mag-Mix 10 Herbal Coffee na. Gawa mula sa piling natural na sangkap gaya ng natural coffee, corn coffee, spirulina powder, tongkat ali powder, fulvic mineral powder, cinnamon powder, turmeric powder, cocoa sugar, whole wheat germ powder, at mangosteen powder. Kaya gawing habit ang Mix 10. Gawa ng Doc Alternatibo. Call 0916-311-5480. Mabibili sa The Big Cart, Shopee, Lazada, Doc Alternatibo branches at mga piling butika at malls nationwide. Sa bawat bili ng Mix 10 Coffee Box, may libreng 10 Mix 10 Capsule with Duke F Mineral Energy Booster, the natural sex enhancer. Ang Doc Alternatibo, the Big Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Para kayon, pag ang kababaehan, igwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamat po di Congressman Fernando Di Cabredo na kami. Inibo niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando D. Cabredo. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magno everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na sa McDo ng Everyday McSavers via dine-in, McDelivery, drive-thru, o take-out. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon. Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang. 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DZGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras Pilipinas, alas 12:39. An oras hatod sa Indokang Alaksan FR, Ibuprofen and Paracetamol Alaksan FR. Isang Alaksan tapos ang laban. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins
B1, B6, B12 is the generic name of neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Red Horse, lakas ng tama pero di wasak. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Maggie Magic Sarap, may new triple pack. Maggie Magic Sarap, may new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa new triple pack. May Maggie Magic Sarap triple pack na. Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa. Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Dagdag savings araw-araw sa new triple pack. Hey! Maggie Magic Sarap new triple pack. Bili na! Savings up to 2 pesos versus buying 3 Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Ang sekreto ng may malakas at masiglang pangangatawan, Philnoni Juice at Philnoni Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis naka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnoni Juice and Philnoni Capsules. 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi, St. J. Pharmacy, Tabaco, Ram Pharmacy, Ultra Drug Albay, Gemel Pharmacy at sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Sa nagdaan na taon, marami na tayong natutunan at pinagdaanan. Nakagawa na tayo ng mga hakbang para mag-ingat at maiangat ang ating kalagayan. Bukod sa pagsuot ng mask at face shield, paghugas ng kamay at pagdistansya, papalapit na ang dagdag proteksyon. Dahil hindi nawawala ang ating lakas ng loob, hindi mawawala ang magandang bukas. Ingat-angat tayong lahat. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng papawi, kung tawagin ay lagandi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na summer, madali makamati ining stress o kapagalan dahilan sa sobrang init kang panahon. Kung saan, posibleng maging kausa ininin alta presyon, helang sa puso o mga allergies. Kaya dapat ingatan ang sa indong salud, lalo na kung igwa kaning kamatayan. Kaya uni ang magkapirang paagi para mapangatamanan ang sa indong sadiri. Likayan ang pagsigarilyo asin pag-inom ning alak. Bawasan ang pagkaon ning mga maaskad. Pirming i-monitor ang sa indong blood pressure asin cholesterol. Siring man, likayan ang stress. Ngunya na may patakot pa kita kan COVID-19, magsunod sana sa mga health protocols. Rumdumon, ingatan ang sadiri para buhay ay happy. Ini po si Dr. Chris Ganan ng Daddy's Angels Medical and Diabetes Clinic. Stay healthy in this unhealthy world. The Piedmont Way. Learning is your child's play at Piedmont Science-Oriented School for Kids. We pray, we play, we paint, we count, write, and read. We grow and share. We sing and dance. We act on stage. Wow! We experiment. We continue to learn and play the Piedmont Way. Latissimus Piedmont. Piedmont leads. Undeterred by the disruption and restriction caused by COVID-19, a happy school of holistic formation, technologically adapt in various learning modalities. The pioneer in preschool and elementary robotics education, a preschool area in Centro Daraga and elementary campus in Barangay Peña Francia Daraga, Albay, with providence of nature that can bring your children to a brighter future. At Piedmont, education cannot wait. So welcome to Piedmont. Let's go holistic. Let's go Piedmont. Contact us at Piedmont Facebook page and at 0918-935-5105. Mga tugang, iskaramusa na sa DZGB! Ano nata? Iskaramusa na sa DZGB. Iskaramusa, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, intra na sa Iskaramusa. Okay talaga ang DZGB. News-minded. Alat. Yan, daldal pa more. Naka-on pa lang sa camera, Kuya Manny. Kaya Kuya Manny, chill pa kami ginduan. Naka-on pa Pati kami naka-side view na ako. Nakarago kayo din sabi ko, suro cellphone daw kita na habang nagalat-halat kan sa tong intro.
What day is it? Anong araw ba ngayon? Today is Wednesday. Wednesday. It's April 28. 2 days na naman. Sweldo na naman kaya mane. Hindi ko na makita pampahog sa oreg. Hindi ko na makita pampahog sa manok. Basta dahil lang Wala pagbulangon. naman kita pang bakal kibagas. Pagas, panama dyan sa inyong mga lamisa, mga plato. Guys, na pagpara gaston sa bulang, ha? Diyan tabi sa mga barangay, may mga bulang tabi dyan, ay nanguna tabi ka magparabulang. Bawal nga na tabi, bawal ha, bawal. Lalo na sa mga turo pada. Welcome po sa programang ISKARAMUSA. Habang kamo nagkakaraon dyan sa saintong mga lamisa, kami unang maparibok, maistorbo sa saintong panguduhan. Ako po ang solamente. Kataon nailing ko na naman sa ko amiga taga Kamalig. Sabi niya, ini pala si Tito ng Albay talaga. Talagang gwapo talaga pala sa personal. Sabi ko, hindi ka naman mabiro. Sabi ko, ano ba yan? Malaba? Malaba kayo manay? Maglaba, urawang mainit. Iyon baka mag-uran. Sabi mo? Pero nagkalugdog. Ay, sorry tabi, Papa Mar. Nalingawan ko, yan palang digdis ko. Yan palang digdis sumas malupit. talaga kita. Nalingawan ko, hindi palang sumas malupit kaysa sa kuya. Oo, dekang panama, pag si Papa Mar bumayle, ay sis ko. Sabi kan amiga ko, ikat Tito Renz, garo ka pinangat. Manatakan. Sabi ko, si Papa Mar, baga nilusag. Sabi ko, dapat nilusag, puwertehan. Anong nilusag? Nilusag. Ang nilusag ang aram ko, sumaluto na day na makaray ng pagsapna. Iba, o kaya, lubi-lubi na. Day mo siya, tigiris, tigpiripit mo sana. Nilusag ang apo duman. Di ba kuya man Iba man ang nilusag sa mo sa daraga. Kamuman daw. Okay. Pakara mo ta, digdi kayo sa legal speed. Iba ito pagdangogon. Mas manatak Pinalusag na natong. Yan. Mas manatak So, nagtutunaw baga sa ngimo. Sa dila. Adi? Tapos ang bangot niya Papa Mar, so ano baga po? So, ano po naman, sa tuyo baga po na tigdaing. Yeah. Bali? Ano siram dyan na bangot? So, kanduli. Ano ito Papa Mar? So, pinani na kanduli. Oho. Masiram yan. Pwerte yan. Kaya sabi ko si Masarap Papa yan Papa Mar, lalo na kung may balon katabi na i-share mo sa muya. Kaya nga ni si Papa Mar, yung pinalusag, mas matindi yan kaysa sa pinangat. Ang pinangat baga ko yung mani mara. Baka kaya mani minsan, mara baga, yan man natakot. Pwerte yan. Siyempre kayo ba sa akong kapartner? Ako man po, si Angel Mustaza. Lucky lang kita. Kagandahan ng South Char. Lucky lang Lucky lang kita. Aha. Sagot kita ng alauna nin pagkahapon. Mag-uristorya lamang ka sa itong mga pangyayari dyan sa luwas, tabi. Ay, maray na uto muna sa Nidan's Pizza dyan sa Naga City and dyan sa J. of Russia Street sa Ginubatan, Albay. Thank you so much sa advance na pa-pizza. Di ba may darating? May darating may ba? Kukunin, hindi siya darating. Kukunin pala. Kasi hindi siya kaya ng panda, ng Oo nga pala. Medyo maano Imagine 38 inches na pizza. Matatabingin yun pag sa motor mo nilagay. Maski ako ipapalit kayo. Ang problema kaya, nag-ano ka kay pizza, tapos suratsan, kaya manay. So, pizza, pigpatindog mo. Kinupo mong araw kayo niyo. Pagabot kaan, so toppings kain, kamusta? Nag-roll na. Nag-roll na. Ibig sabi sa Manila, sumambulat. Sumambulat na yung mga toppings. Maray na uto din sa pizza, dyan sa Ginubatan and sa Naga City. Yan. Kaya tabi kita mga tugang, ano ang the best na panulak, tabi Angel? Pag ikaw nagkakaon. Diba? Pag dapat kan, pag masiram ang kaunon mo, dapat masiram mo ng tubig mo. Dapat matubig. So tubig na malipot lalo. Maski dayan malipot. Masiram mo talaga yun. Ano ang itabi to Angel na pigaro kamindar mo? Oy, that's Wilkins. Para sa mga bago as in first time na mamis, ulay kita. Sabihin ko sa imo, this wind is going to blow by super fast. Ngunyan, garo din katapusan ng banggihan sin Aldao, but trust me, bago mo maraman, they'll be reading, walking, then running, then going to school. Kaya i-treasure mo ang kada minuto sa imong aki.
healthy. The first word, the first steps, the sounds, enjoy everything. As in, itaw mo sa iyan, gabos, they're surely worth only the best to keep them safe and healthy. Araw kan Wilkins distilled. Ang water na most recommended kan mga doktor and distilled in 8 steps. Wow. You're worth a Wilkins, your product of Coca-Cola Company. 8 steps, ha? Matindi, ha? Bad sa masunod, Kuya Renz, ang product na hindi, bako na siya Wilkins. Ano na? Coke Coke itself. Garo, feeling ko. Pero may coke digdi sa inutan ta. Sa Feeling ko, tabangan ta. ako digdi, ang gabusig ng mga empleyado, may may ilang music. Oral daw nagko-coke. Hoy, bago tabi, kamalingawan pala, nagpapabati. Happy wedding anniversary tabi sa indo, Ma'am Jessica Marceliana, dyan sa Lakag Daragalbay. Siya sa pinaka-enot na nagmukna nin community pantry dyan sa barangay. Digdi sa Banuan Kandaraga pa lang siya, pinaka-enot. Nagpanduwa sa barangay Tagas. Happy wedding anniversary tabi sa inyo. Nakayantabay sinangunyan dyan sa Lakag Daragalbay. Salamat sa 26 milyon na nag-aantabay ngunyan sa DZGB News Online. Sabi ni Kuya Gerald Aranya, good noon po Tito Renz and Ma'am Angel with long sleeve uniform. Also to all Iskaramusa group viewers, listeners, God bless all over the world. Ano tabi Kuya Gerald? Magbilog na kita grupo ta. Iskaramusahers or Iskaramusa group. May eyeball. Ay, bawal pala ng ano ngunyan. Bawal ngunyan. Ano lang, tamang GC lang. Sabi ni Ma'am na Jabi Tito Belen, marinaw to po, Iskaramusa na. Oo nga po, Iskaramusa na. Ano pa? Mag-rebook na kita. Sabi ni Ma'am na G. Marco Imperial, watching from Inarado, Daraga Albay. O marinaw to tabi dyan sa gabos na matagay Inarado, sa sakuya mga lolo-lola, na yaon dyan, gabos na Luna and Liaguno family, dyan sa Inarado. Dyan kami, ale. Ginikanan kan titong ng Albay. Sabi ni Ma'am na Jesus Alorica, good afternoon. Maray na po man tabi sa iyo, madam. Sabi ni Ma'am na Mirna Ascutia, maray na to sa gabos. Sabi man ni Ma'am na Christy Navarez, hi Ate Angel and Kuya Renz, maray na to po sa inong duwa. Maray na to tabi sa imo. Si Madam na Merjun Queen Vista, maray na to sa inong gabos dyan sa Bicol. Maray na to man tabi sa iyo, Madam Haing Kangunya. Sabi ni 50, anong last number nito? 5079. Good noon po sa indong duwa. Pabati man po kay Ate Gilma, Kuya Joseph, Ate Daisy Jean. And pa-shout out po sa Barbacena ng Uson, Bakakay from Johnny Barbacena. Thanks God and God bless. Sabi ni Ate Jenny, sabi ni Ate Jenny, nakakaanto kaloy maguruli. Nakain siya ngunyan. Nasa office. Oy, so gari may planong ipaluwas tabi si DILG na pansamantalang unang pundohon so pantry sa palibot, ha? Ano daw kamo mga kamo daw tabi hapoton, ano? Tugot daw tabi kamo na pundohon ngo na pansamantala so pagkakaiguan ng community pantry. Takong ako nga hapoton manungod dyan sa issue na iyan sa community pantry. Baka gayud pwede man na dahil nga na magkonduktan ng community pantry so mga barangay na iguang dakul na positibong kaso. Sa ang tawo tabi, pag gusto mo talagang magtabang, wala talaga sa imong mga kapugol kung gusto mo magtabang. Pero kung talagang araw pero gusto. Pero tama man sabi ni Sir Pio na yung halimbawa araw digdi sa DZGB, may identify na kitang beneficiaries. Yeah. Para kita na mismo sumagharong-harong, para day naman kita lang sunod ta sa minimum health protocol. And para at least day nang surusuan na mangyayari. Day nang nagdudurukot-dukot. Tapos mas mas malinig pag ilingon pag aram mo na kung siyang tatawanan mo. So yan na araw kayo na suggestion ta, best option iyan, ha. Kung gusto talagang magtabang, igwa kita dapat sunodon na proseso sa pagtabang. Speaking of pagtabang tabi, igwa pa lang kita digding public service announcement. So kung man tabi gusto magdonar ki A+ na dugo, tabi. Tabi ito, Angel tabi. Tugang po ni Vanessa Alcantara, kaklase ko po siya kan college. Igo po ni ovarian cyst na kay ponan po siya operahan. Dapat po last April 20 pa ata sa operation niya, pero tig-move dahil sa full po yung schedule dyan ng operating room sa BRKTH. And ganyan, nag-chat sa kuya si Vane, sabi na kung may gusto lamang da po mag-donate ni na dugo na A positive and blood type. Dahil man po kaya nindang magbakal nin dugo duman baga sa Red Cross kasi nag-cost man siya nin 1.8. Sa mga gusto da pong mag-donate, paki-contact na lang po ako, paki-message na lang po ako sa 0915-415-4899. And then sa Smart po, 0909-543-4660. Or paki-wave na lang ako sa Messenger. Ang pangalan ko po dyan is Angel Arena Mustaza. Yeah.
Tarabangan po kita, ha? O, sabi kansa kong amigo, sabi niya, amigo, bago pantry pondohon, kunti to para sa barangay. Ayun na nga niyan tabi, boss. Ayan, Ayun, aram mo, ini, community pantry, pagtabang ini, aram mong apod dyan sa Tupada program. Tupada program. Di ba, Ate Shi? Di ba, Ate Shi? Tupada program Huwag yan. mong inaano si Ate Shi. Sabi niya, amigo, bago pantry pondohon mo, kundi tupada sa barangay, yun ang pagkataram na Tupada program. Yung bago sa mga muyahon. Sige, paita. Hindi man, parang discretion naman yan, nasa kapitan naman yan. Imposible Yun, sa kaday sa lugar. Sa barangay mo, dahil mo maaraman na may tupada pa lang dyan. Marilam mo kung tupada, seconds lang. Nagtuturar kay mga perang oras. Ang bareta ko nga ni, may nagatirin na duman Baduya. Tapos mga kakanin baga. Kahit ang panahon, pag igwang buro lang baga bako ko yaman sa mga ararayong barangay baga, pag may bulang, ibig sabihin dyan, dakol mga nagtitirinda dyan, kaya matawon talaga. Maski sa mga aki, dyan yan ay sa uwas, kaya ito, dyan sa Tubgon. Nakabisita na ako sa rong bulangan, para sa inyo, bulangan na yan, dahil pa yung Tupada. Nagtutuman na ako, Kuya Manny, may mga balisungsong, dakulong ka talagang mahanap na produkto. Kaya maski sa mga aki, balisungsong, gariso, otong, naman si Kuya Manny, mapung ka na naman. Ano nga yung pinuso? Pinuso. Yan, pinuso. Paguna ako. Iba mga ibig tuturo ni Kuya Manny. Papamar na ta po, ang pinuso malipot ang buro. Totoo yun. Nata! Sa puro kantalinga mo. Pero masiram talaga, warang makakadaog sa pagkaon sa mga ararayong barangay. Lalo na pag araw kayo na pinag-iristoryahan. Ay, sus ko. Sabi ni 446, maray po ang pantry. Tama po ito na Bareta. Dapat talaga pundo ng pantry permanently. Sa super spreader yan kan COVID. Kung mag-positive ang dakol, dahil man may tatabangan mga organizer kaan. Ilang ang tatabay, latunta ang direktiba kan DILG. Sabi man ni Pade, siya ang problema pag dai ka komisyon, pipa pondo, pag igwa dai pa pipa pondo. So kuro commission palan boss, ang big mimin mo tabi. Oy marino to palan dyan sa Bagsakan area dyan sa Maroroy. Nailing ko na. Kung mga taga sa INPA pamaraso 18 ang nag-positive sa Legazpi. Basahan ko na, wait lang. Si Bicol patient number 7526. Ini na po so pinakabagong latest na post ni Mayor Rizal regarding naman po sa 18 persona sa Legazpi City na nag-positive po. Basa doon naman ini sa samples na tigpalawaskan. Apo didi kahapon, so na ko ining samples. Sarong 76 years old, taga barangay 18 Kabangan, wala siya din nakalaag Kuya Renz kung saan ang occupation niya. Si 56 years old, sarong babayi, taga barangay 16 Washington Drive, sarong government employee. Si 24 years old, babayi, taga barangay 24 Rizal, wala man nakalaag kung ano ang occupation niya. Si sarong 46 years old na babayi, taga barangay 38 Gugun, sarong dental aid sa CHO. Sarong 20 anyos na babae, barangay 37, Bitano house helper. Sarong 11 years old na lalaki, taga barangay 40 Cruzada. Sarong 44 years old na babae, taga barangay Tula-Tula. Sarong 36 years old na lalaki, taga barangay 40 Cruzada. Service crew, Shakey's SM. Sarong 27 years old na babae, taga barangay Cruzada, government employee, taga DSWD Ligao. 42 years old na lalaki, barangay 17 Ilawod, sarong frontliner. 42 years old na lalaki, barangay Orosite, wala siya nakalagwa ng occupation niya. And si 43 years old babae, taga barangay Lapu-Lapu, wala man nakalag kung anong trabaho niya. Si 47 years old, taga barangay 38 Gugon, sarong manager, Lorkis. Ano yung Lorkis? Norkis? Lorkis? Dahil ko aram. Ang Norkis kaya ano yan kimotor? Pero Lor, dahil ko aram kung saan. Ang aram gusto, nagalagyan na cube. Ano ito? Lor cubes. Tama na, Angela. Sige, proceed. Sabi, sarong 31 years old, taga barangay Gugon, sarong architect. Ano ba kaya entry mo man kaya? Sarong 55 years old lalaki, taga barangay. sorry. Nalago na Alisonor.
Di pati araw ko anong flavor kung chicken o beef. Ano na? Di pala good araw ko sa... Nabasa abo ko na. Ikaw man kaya. Sa'yo na yun sonor. Sa'yo nigde. Ode, si Bicol patient number 7566 tabi, 31 anyos na babae, taga Barangay Gogon, architect. Si Bicol patient number 767, 55 anyos na lalaki, taga Gogon man, consultant sa Boysen. Bicol patient number 7568, sarong 26 anyos na babae, taga Gogon, sarong nurse. Si Bicol patient number 769, sarong babae, 28 anyos, day pigtaram kung saan nagtatrabaho. Since si Bicol patient number 7570, sarang 52 anyos na babae, businesswoman, taga Gogon, Legazpi. Yan tabi sa mga nagpositibo sa Legazpi tabi yan. Kaya mag-iringat po kita, doble ingat po kita ha. Bago kita magtapos, basahan ta naman sa mga nagkawaralat ng mga mensahe, baka magmuto-muto, maggiti-giti, baka mag-iribi-hibi. Sabi na 811, Ate Angel Kuya Renz, kung house to house po, bako na yan pantry, COD na yan, cash on delivery. Pero manining 811 na yan eh. So sabi niya, sabi ng amigo ko, bata ako amigo, may plano magkagi-pantry, pero puro gulay, hindi sa gabawan. Pwede po. Actually, baga, so nag-positive baga diyan sa positive diyan sa daraga, ano man, containable naman. Sabi man 020, alatay kayo man, ubuson tayo na eh. Iskaramusa na tabi ko yan sa Ate Angel. Ingat po, Shandy G ng Ligaw. Maraming to tabi. Ayan. Si Madam na Mer June Queen Vista. Maraming to po dyan gabo sa Bicol. So yan, paano kaya? Alauna na. Yung pagkapo. Salamat po sa inyo. Basta tandaan, nor pork or nor chicken, nor beef. Salamat po sa inyo, magandabay kami po. Ang sa inyong nakaibanan ko niya na pagkauto. Ako po ang solamente. Ang lalaking totoy noon, pero dito ngayon. Dito ng albay po yan, Renz Luna po. Kaya masyempre sa kapartner. Ang babaeng masiyahin. Ako po si Angel Mustaza, babae and babuhay.